Molita Israele, Molita Israele, ha o robale, ha o tsebe, ha o robale. Jehova o molita Israele, ha o robale, ha o tsebe, ha robale. Yo molita Israele, ha o tsebe, ha o tsebe. Yena o lala re letile, o lala re letile, a fetoša ditoro gobane ha o tsele, o fetoša ditoro gobane Jehova ga o robale, ga robale. Ke lorile nna le wena sentse palamonwana, ke lorile nna le wena sentse palamonwana, ke lorile nna le wena sentse palamonwana, ke lorile wena, ke lorile wena, ke lorile wena, ke lorile wena, ke lorile. Nda u itani? Re fologa mo re napa re ya kena ka mo. Descending, mama. Ah, o nakelela mwana. Ndo livhuwa baba. Ndo livhuwa. Nda ri ro mu ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili. Makoti we, ndi kale ro mu lindela. Makoti o nakelela. Ri fhano Burgersfort. Ro ḓo dzhia Sara lwa tshoṱhe. A le tshoṱhe. Nṋe ndi khou pfa ndo takala. Lwendo lwashu lwo ḓa lwo swika magumoni. Ahe. Kana ri a ṱuwa naye. Ndi vhofha. I'm very happy. A thi ri vha nga ri mini fhedzi nga ḓuvha ḽa ṋamusi? Namusi I'm relieved. Relieved. Say thank God. Yes. Ahuna zwiṅwe zwe nda nga amba. Mudzimu ndi vha tshilidzi na tshilidzi. Tshifhinga tshoṱhe. Na phepho i pfani. Na ipfa. Thank you, thank you. Ah, ndo takala nga maanḓa. U ḓi pfani mara ṅwana nga ṋamusi? Eh? Nga maanḓa thi ri. Havhuḓi. Havhuḓi. Thank Thank you. Thank you. I mean, look at their color. Look at their color. I mean, then black, it's beautiful. I guess for that. Go sena le motho a re boditse gore gabotse gabotse re tshwanetse go tupiša duste re itupišago ke yona e re tshwanetse gore itupiše na re tsebe gore ke kae mo re tshwanetseng go ya gona ke kae mo re seng ra tshwanela go ya gona o thoma kua. Mang le mang ya leng gona mo re ra lokologe lefelo le le leng gona le bolokegile. Lerato ga le botšiše gore na bothata ke eng, le bolela go tšwa pelong. Love doesn't ask why, but Mr. Lechifefe o mo tšere o re tšetše yena lekgono re go fa yena semmušo. 1, 2, 3, 4, ha. C'est bon, c'est bon, c'est bon, là. Hey. Kgopela o se ka tswa ka ntle wa ya wa nyaka di-advice. Mara if o ka bolela le rena wa dula le rona fase, that's where we are going to have a good family. Le mmona ke re mokgonyana wa lena, le mmona ke ee wa le sa motho ya le mathoma. O botse ke so I bless this ring, Heavenly Father. Gore Modimo ba sa ya go di rwešana, tshepagalana Modimo le go gopotšana gore ke ka ga kgwerano le mogatšaka. I pray, Heavenly Father God, I speak the blood of Jesus Christ upon these rings. In the name of Jesus, may it be a token, oh God, that speaks le ka re ga maboima Modimo a di ba gopotše gore we made an announcement before the people. In the mighty powerful name of Jesus we pray. Amen. Papa, do you see them? Or you can see them and you agree on what they're about to do? Well, 100%. Ma, le a ba bona. Ke ra re le a ba bona ke re. This is your moment. Monna gešo a ntšhane ko phazama. Thušeng, thušeng, thušeng. Ga le ka mantšu a go kopa-kopana. Ya. Hey. Monna ya o rapela wa khunama. My love, Sarah, in front of everyone present, I give you this ring. Wear it with love and joy. I choose you to be mine. I choose you to be my wife, to have and to hold. From this day forward, I pledge you my faithfulness to show you the same kind of love as Christ showed the church when he died for her, and to love you as a part of myself. In his sight, we shall be one. My husband. Today in front of the Lord, in front of our families, our friends, the ones that they know the story, I vow to continue praying for you. I vow to always fight for you and fight for us, because I know that I can overcome, or in fact we can overcome uphill battles that we might face. I vow that I will choose you every day, 1,000,000 times over. Not because I have to, but because I want to. I promise to stand by your side while you face the world, to listen to you when you speak. I promise to join your laughter with my own, and when you can't look on the bright side, I will sit with you in the dark. I promise to continue to build upon the trust that we have and to be by your side fully and faithfully. I vow to honor, respect, and cherish you in sickness, in health, through sorrows and successes, and mostly through more money. I promise to walk with you hand in hand with our kids through life as your biggest fan, your shoulder to lean on, and your best friend. I vow that your arms are the ones I want to be wrapped around in the beginning and at the end of each day. I promise to continue to learn from you. Yes, yes, I learn a lot, and to follow the examples of your patience, which I lack, and respond that you continuously set. I promise to remember that we are not perfect, but we are only perfect for each other. Re a leboga ba tlileng go ba thuša. Re a leboga batswadi. Amen. Ke tšhaba go emiša sa ka seatla ka nyaka šerositše a kole wa bontšha ma gore o fihlile fa, a kole wa bontšha gore o fihlile fa. Be the Queen of England and greet them, give them with the England greetings. Hallelujah. Ba re bone wa go šetša nako e ke ya gago, and do it before them, do it before them. O dumeletše. You can kiss the bride. And Miss Nancy, over to you. God bless you. Ladies and gentlemen, I present to you Mr. and Mrs. Netshifhefhe. I'm so proud and so proud. I mean, look at that. It's all because of Sarah. So how can he be your type? O dirile ke Sarah gore e be type ya gago. Gore ba kgona go bereka di-type tša bona. A nyako fa bo Netshifhefhe ke nyako go tilela sephiri. I can tell you, but I always wanted to see the guy. Wait. Married. We are here, Kasibi, from Limpopo, Venda, Thohoyandou, Block J, Radamo Sekhukhune. In this world, he chose Sarah. She is a lucky one, he is also a lucky one. You can't remain a young boy. You have graduated now from being boy to be a man. And you should be matching and living where your level is. Mazware, re go le funa ka matla. Re go le funa ka matla. Re leboga go tswa kgole lefatsheng la Venda. Go tla kwano. Re le lebogile thata. Makoti le mokgwenyana ke bona ba go etsa mosebetsi o motle. Mo ke a bona gore wow, batho ba dikaparetse ba le ba nnoši fela gore go no ba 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 gore ba aperetša go swana ba bangwe ba yo nna yo. Zwinoi vhathu la ri vha songo vhilaela by these kilometers, more than 400 or 400 kilometers, or maybe Sarah u ḓo takuwa vhusiku a swika fhano. No ways. Sarah u ḓa tshoṱhe. This is Sarah's mother. Now, I'm assuring you that Sarah is in good hands. The Nechpepe family and the Gadis family are those people who cares about everybody, everything. That's why you see Sarah like this. So, Nna ke nna mmao Sarah. Ke nna ke mo fepileng. So today ke thabile le ge le gore ka saeteng wa ba ntšetše ngwana. Ngwana ka mokgwa o ke tseba go mo tshwere ka gona, o mo tshwara ka gona. Tsamaya gabotse ngwanaka, Modimo a be le wene. Ndi hone ro thoma ngo to rali. Ro kuvhangana hafha ri songo sokou ḓa, hu na zwe ra ḓela zwone. Dzina ḽa ṅwana wa Yesu Kristo u ya nga hu sa fheliho. Ndi ḓuvha ḽo tshina na u takala ro ni ṱanganedza MC. Muthu ane ndo mu ṱanganedza wa vhuvhili ndi makoti ashu afha Sara. Ro ṱangana roṱhe afha because of you, my daughter. You are so beautiful. Very beautiful. Ri khou livhuwa musanda, a vha sumbiwi, a vha tea u sokou sumbiwa sumbiwa musanda. Hanefho hune vha vha hone vha hone, mara vha vhukati hashu. Re amogela makoti wa rena ane re a mo rata, tse dintši re di boboile mabane. Havha vhavhili havha vha khou ṱoḓa wisdom. Have priority in life, Sara. Tsho thoma ndi Mudzimu, tsha vhuvhili ndi family, tsha vhuraru ndi vhangana, a vha fhiri muṱa. Vha tshi khou tou amba uri huno a ni tshe vhatsinda, vho tou ḓivhandaladzaho ni vhathihi na muṱa uno wa nṋe Tshifhefe. Haleluya. Makoti rine ro mu ṱanganedza nga zwanḓa zwa vhududo, ri khou mu funa. Nṋe ndi khou ḓi ho fanela makhulu waṋu vho vha vha hone vha zwi vhona, mara hanefho hone vha vha hone. Ro livhuwa. Zwino principle yo thoma ṅwana wa mukomana wanga ndi uri vhutshilo ha marriage upfhi vhu selflessness. Ri khou pfana thiri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe ni hafho hune na vha hone na sa humbula nga mufumakadzi waṋu zwi amba zwa uri hu na problem. You've got the responsibility ya u imisa muṱa waṋu, ya u define muṱa waṋu nga nḓila ine na khou funa ngayo. The spirit can tell me, man. I can even tell your name. Just telling me, DJ, kha tsitsenya na fhasi. Yeah, kha tsitsenya na DJ. Yeah. I can even tell your name. Oh, yes. Oh, I can hear a bee. Oh, we do well. Kachenta. DJ. Makoti take five. DJ. Makoti take five. She down. One, two, 1, 2, 1, 2. To everyone who came today and is present here, thank you very much. For those who have traveled far and near, thank you. And most of all, to my Tulari Mashego family, thank you. You gave me a wife. Leave today, I know they'll sleep better because I am in warmth. I won't deny that. I am in warmth and I'll forever be here. Yes. Forever and ever. Yes. As Mene Pepe. A teacher from Mianzipato or Sarah, I'm Mene Chipepe to everyone. Thank you. Ava vane khou vha tsini vhoṱhe ndi vharathu vhanga. Nda dovha nda livhuwa na vhathu vhoṱhe vha no bva hangei Burgersfort vho lifhaho tshiṱokofela tshe nṋe ra tshi ita mulovha. Nṋe tshibeli tsha vheiwe thi tshikoni na tshisuthu, fhedzi zwe nṋe ra zwi ita mulovha ndi izwi zwe vheiwe na zwi ita ṋamusi. Zwi tshi fhela hafha ni khou tea u dovha na kombekedzo yo dovha na humela vho hangei vho murahu. Sa riṋe mulovha ri tshi kovhelelwa na vheiwe ra dovha ra vhuya ngeno hayani. Kha ḓo fhungudza nyana. A ri ḓo ndi maselebo e vhathu vhashu zwi a konḓa u wana munyanyani u na selebo yo nga wo takisi khuvhilo vhathu vhashu. Wow, vha re na kha tshibutsu tsha stiletto. Wow, price. Heyi i to odiwa wo taki a vha ḓo to rwela just a verse vho nkhulela murena. Vha gai vho Mrs M Denga vha tshi khou ḓa na dzi announcement. Vho Mrs M Denga vha nga gai? Nndwa dze vha ndwela dzone vho nkhulela Yehova, vho nkhulela, vho nkhulela, vho nkhulela. Mishumo ya iyakanukisa, oh mishumo iyakanukisa, eh mishumo iyakanukisa. Ndi to vha ṅwalela dzinyimbo havhaḽa muthu, ndi to vha ṅwalela. Hone vha ye hone, ngari vha sa ya hone vha ya huṅwe, vha ḓo swika vha dzula hanengei huṅwe ha sa wane tshithu. Riṋe vha ne Tshifhefe a ri na tseḓa, riṋe vha na Tshifhefe a ri na uri hafha ndi vha ne Tshifhefe, hafha ndi vha Denga, hafha ndi vhanyi, hafha ndi maneiba. Ee, riṋe ri shera na vhiwe noṱhe. Kha vha ite uri ri tshi ya khazwo ri tonde mivhilini washu musi ri tshi zwiḽa. Dzina ḽa ṅwana wa Yesu Kristo ri khou livhuwa. Amen. Kalesa mulenzhe a tsha pfiwa ndi khou nṱha na fhasi sa makhadzi mme vhashu uri mulamulo woḽa ṅwana mutakala. Ndi khou fhululedza khaladzi yanga na murathu wanga uri vhutshilo vhune vha khou ḓa it's forever marriage life, a huna u fhambana, ndi u ṱhogomelana na u funana. And mufumakadzi une kha khou fha tshelede, a sa fhi tshelede ha fanaki na lufuno, a dovha a ṱhogomeliwa. Vha ranga u isa phanḓa vha tshi rabelisana na u funana na u ṱhogomelana. Vha ḓi ṱoḓa dzi dzipfi dzi dzi advice kha vhathu vho no nga vhone vhane vha kha nḓila ine vha tshe vho i fara zwavhuḓi. Ro livhuwesa ṅwananga. Nṋe vho thoma ri tshi mara ri thoma ra ita homework. Zwi humbulaho ṅwananga mushumo wo fhela thiri u khou zwi vhona goloi dzo ṱuwa dzi si tshenayo mufumakadzi thiri ngauri ro mu dzhia o sala ndi washu u fanela sala fhano ai ri khou livhuwa khotsi munene mbolomo. Mulita Israel. Mulita